Is me se Pauline, is Albanach mé. Rosalyn is anam domsa agus is as scaileh mé. Tiziana is anim dom. Is at anidal me ach tá mé machoni I Maria Clia anis. Is me se Catherine tá méid obair an seo in UCD in san a figad ar náisiúnta. Bí méid freastal ar na rangana atá Cúrsaí Bhord na Gaeilge agus buine an tanna bhastú. Saibhní is anam dom. Joanna is anam dom is Canada mé ach tá mé I mahoni I Melia atha Clia. Is mac léinn doctorachta I UCD agus is ceoltar mé. Tá mé ag staidir inaltóireacht. Anfa, tá tú déanamh doctorach san inaltóireacht inis. Tá mé ag éirí go maith agus réitíim go maith le mostóthir, so cairn sé sin go mór. Tá tú ban tanna bhas a gcúrsa. Yeah, agus a brantana bhas an gláiste freisin. Cúrsa, rang, diploma, cáilíocht, céim alín, céim san óliacht, céim. Cén ábhar atá agatsa? Tá me duine staidir ar an ceol, Tá tríomh líon fiú láthair. Is ceoltar mé freis. Is mai an tradiisiúnta. Tá mé sin fadamh mór. Tá mé ag donmh staidir ar léinn Celtic I Toronto agus in Melia atha Clia. Tá mé ag déanamh doctoracht sa bhéileadas agus sa Táin Gaeilge. Is braliam seanachas agus ceilt na hern. Bhart mé an cuasa crunas a dhéanamh im léana, tuis gur me gur fiosachar im chud gramadí. Is féidir leat cuasa dhéanamh a rinne seachtainna agus tá cuasa ar lína chomá, agus chair sé go mórlam. Glach mé páirt in imimtí breise atá Cúrsaí Bhord na Gaeilge, deir seachtainna sa Gaeltachtaí ar cadrah, agus lón na Gaeilge, agus chum aithne ar daoine nua timpeáil scoil trí Gaeilge freisin. Cuaig mé go dtí I scéal le Bhord na Gaeilge. Tá mé ag bhaint tanmh as an cursa seo. Is bralam an Gaeilge.